Kunti di mana? Hah? Di mana, Anjay? Wih, wih, suara. Di mana, di mana? Atas tembok. Atas tembok mana? Tembok ini. Di mana? Ini. Di tembok mana, Jing? Bangki kalian. Sini. Hah? Ini pembatas ini. Ini pembatas antara hutan dan hutan. Cocoknya meledak. Udah gemblung. Malah nakut-nakutin saya lagi, bangki. Nyet. Tim, ini saya suara harimaunya loh, guys. Jelas banget. Masa tim ngeliat tim yang di depan ngeliat nggak? Saya lihat recordnya ada. Beneran nggak? Jangan nakut-nakutin loh. Woi, bukan lagi sayonara. Assalamualaikum. Astaga Tuhan. Kalau ini seperti suara hewan ini, geng. Ini hewan ini. Ini hewan ini. Anjir ini. Yang tak visi pakai akunku yang baru. Tak visi. Pakai akunku yang baru sini tak visi. Sini ini jangan bercanda loh. Ini di hutan sendiri di dalam begini loh. Sini weh. Sumpah demi Tuhan kok tadi kuntilanak. Bodoh amat lah. Saya ini lagi takut hewan.